Við ætlum að fara aðeins yfir það bara hvernig við erum að vinna og hvað að valda fólki vandræðum í verkefni 2. En verkefni 2 sem sagt áframhald á þessu viðbrögðkerfi sem við tókum aðeins dæmi hérna í fyrirlestum fyrir nokkrum vikum og í raun að með þessi markmið hérna að setja upp vef með Express, þar að segja við erum með vef sem með Express en við erum samt að vinna aðeins með hann og bæta við hann ákveðnum hlutum. Við erum með Postgres, við erum með skema og gögn og bæta við þau sem til eru og setja síðan verkefnið upp í hýsingu. Þannig að ef við bara horfum á nákvæmlega verkefnið eins og það var gefið út, þessi sýnilausnaði í fyrra og við bara tökum hérna bara alveg brakandi fest afrit af því og komum því einhverstað fyrir hvernig það hérna VF2 2023 VF2 fyrirlestur 7. Þetta fyrsta skrefið sem að gefið þarna að uppfæra pakka. Hvernig hefur það gengið? Eitthvað vel? Ok. Bara svona frekar beint á augun. Bara svona frekar beint á augun Já. Það hérna NPM outdated skipun sem að segir okkur í raun hvað og núna út af því ég ekki búin að keyra NPM install að þá fæ ég bara missing út af því að það engin útgáfa að setja upp. Svo annað hérna alltaf sem við erum með Yarnlock og hérna bara Yarnlock hérna. Þannig ef við gerum NPM install þá munum við fá hérna package lock skjál, þannig að það hvort viljum við nota. Þannig að þetta með Yarn, þannig að keyrum bara Yarn hérna, þannig að þá keyrir þetta og þá sjáum við líka hérna, það eitthvað warning sem koma hér sem að við getum losnað út með því að uppfæra pakkan okkar. Ok, síðan ef við skoðum bara næsta sem var á listanum sem að almenni notendur og skráning á viðburði. Þetta stærsti parturinn af verkefninu, þessi. Þannig að hvað hafið þið prófað ykkur áfram með þarna? Að taka þarna, hvað eitthvað svona síða sem svona innskráning síðan. Já. Að koma fyrst á hana og gera annað líkt þegar að vera með innskráning fyrir innskráning og búið til nýjan. Ok, þetta hafa skiptis upp í 2 innskráningar. Já. Ok. En svo ekki var smart að gera þetta saman í einu. Já. Sem verður þetta sniðugt. Já. Við getum að þá bara aðtöða, ef það til notandi þessu notanafni, þá getum við lokað inn. Ok. Og búið til. Já, það eitthvað. Við þurfum einhvern veginn að geta gert greinamun þá á almennum notanda og admin notanda. Hvernig getum við gert það? Hvar? Já. Þannig að við erum með eitthvað hérna sem heita users. Þá getum við búið til hér admin sem boolean default false ef ég man þetta rétt. Þannig að með því að gera þetta þá getum við merkt notendur sem annarkvort admin eða ekki. Þá getum við nota bara sömu innskráninguna og eftir að notendur er búin að skrá sig inn þá getum við athugað þetta true eða false. Ef þetta true þá getum við sendar upplýsingar áfram inn í EOS templateið og byrt þá til með Slack sem segir hei, hér getur þú farið yfir á admin síðuna og ef þú reynir að fara yfir á admin síðuna og hefur þetta ekki þá getur við sagt eitthvað 404 eða eitthvað. Með þarna ESJ, eitthvað leið til að gera eitthvað document query select það? Nei, af því að það sem að það að gera bara að skila HTML-in okkar. En ég með hérna, þannig að við skulum bara höldum aðeins áfram með þessa pælingu hérna, við skulum pika það upp á eftir. Þannig að núna, ég ætti nú eftir að setja, hvernig þetta bara, eitthvað svona, búin til þennan gagnagrunn og
keyrum þetta setup og sjáum hvort að þetta var í lagi. Þannig að við erum í raun, nei, ég vissi þetta ekki, svona, ok, þetta er í lagi. Þannig að núna er í raun engin admin samt sem aður. Þannig að ég ætla að fara hérna og ég ætla að segja þá admin og true. Keyrum þetta aftur. Væri ekki nóg að gera bara einn admin handvirk, eða? Jú, það var í pælingin þarna að því að þá ef við hugsaum ef að ég geti einhvern veginn búið til admin úr viðmótinu, þá geti ég hugsanlega verið búin að opna einhverjar öryggishólu sem að leyfir einhverjum öðrum að búa sér til sem admin. Og það er einmitt svona pæling í öryggi, hvað geti gerst. Þannig nú getum við keyrt yarn dev og þá fáum við þetta upp hérna og þá getum við byrjað að hugsa, ok, þá erum við með þessa innskráning hérna, ætti þessi innskráning þá bara að vera innskráning og við að pikka upp hvort er hvað. Já, það var svo sniðugt. Þá getum við farið hérna í þetta hér og einhvers staðar hérna erum við að vinna með notendur, var það bara hérna. Og þetta náttúrulega ókosturinn við það að vera að vinna með eitthvað svona sem að áður, að við erum svolítið mikið að orientera okkur í kóðanum og vita hvernig þetta virkar og svona. Þannig hérna erum við að gera eitthvað find by ID, við erum að gera select stjarna, þannig að við fáum þá admin ef að það er skilgreint og sama hér. Þannig að núna fáum við, að þegar við erum ekki að segja bara eitthvað username password, þetta er bara stjarnan, þá fáum við alla dálkana í töflunni. Þá getum við skoðað hérna hvernig þetta á sér stað. Það sem að gerist í raun það að við skilgreinum hérna eitthvað strategy sem að er það sem að athugar hvort að notandinn megi loggast inn eða ekki. Og ef við förum inn í það, þá er það í raun þannig að við fáum eitthvað username og eitthvað password sem kemur úr forminu sem við erum að vinna með. Eitthvað callback fall sem við látum vita hver niðurstaðan okkar var. Við reynum að finna notandan út frá usernameinu. Ef að notandi bara finnst ekki, þá hættum við. Ef að við finnum notandan, þá berum við saman lykilorðið við notandalykilorðið sem er þá hassað í gegnum þetta bcrypt compare passwords sem að þá keyrir út frá þessum gögnum sem við sjáum hérna. Sem horfir á hérna og segir eitthvað, þetta er eitthvað, 11 er workloadið, saltið er eitthvað ákveðið hérna og svo er hassaði hluturinn einhver annar og bara athugar, er þetta sama eftir að ég er búin að keyra þetta út frá gögnunum. Ef að það er það sama, þá er raun result true og þá skilum við hérna annarkvort notandanum eða false af því að þetta er ekki það sama. Og ef að notandanum er skilað, þá loggumst við inn. Annars þá fáum við false sem við þurfum að grípa síðan í innskráningar dótunum sem við kíkjum aðeins á eftir. Ef að þetta gerist og við skilum notandanum, þá mun passport geyma notandan í session sem er ástæðan fyrir alltaf þegar restartið þá dettið þið út, þannig þurfum alltaf að logga okkur inn aftur út af því að þetta geymist í session og því að við erum ekki með neina session geymslu sem er bara föst, hún er bara í minni, þá hreinsast þetta mið þegar serverinn okkar endurstöð, keyrir sig. Ég var að keyra Já. Þegar ég logga mig út Já. og kemur síðan fannst ekki Já. og síðan, og þegar ég logga mig aftur inn þá er það automatískt, ég fer aftur inn sem ég þarf ekki að logga mig aftur inn. Já, og það er, já, þess að hérna, ég gerir svona, Já. ég gerir svona. Nei, ég fer þetta ekki. Ég var að setja inn nýja verkefni inn á það. Sko. Ég fæ bara Já, þetta átt að bila eins og þú lýsir þessu, sko. Ok. Þess að ástæðan er að, já, ok. Ástæðan er, út af því að þú ert búin að uppfæra, allt. Það er uppfærsla á passport. Þegar það er uppfært, þá förum við nýrri útgáfu sem að lagar bug í þessari útgáfu. En við fáum það ekki út af því að við erum að segja, notaðu gömlu útgáfuna sem er ennþá biluð. Í nýju útgáfunni er lagfæringin sú að það var hægt að keyra svona timing attack á móti logout virkninni. Þannig að þú kannst nota þetta til þess að stela upplýsingum notendur.
þannig að það þurfti að breyta þessu og þetta var breaking change og þess vegna ef við keyrum npm outdated er passport komið núna upp úr útgáfu 0 líklegast. Þetta er ekki passport, já 052 upp í 06. Þannig að við förum ekki upp í hana sjálfkrafa en við gerum það ef að við uppfærum það. Og þá kemur hérna villa og ef þú googlar villuna þá farið bara grein sem segir hei, svona þarf þetta að gera. Viltu þá að það fari í latest eða bara wanted? Í uppfærslunni? Þannig að þú veist wanted og latest. já, sett, wanted er það sem hún mun leyfa sér að fara upp í Já. út frá útgáfunúmerinu en ef hún fer upp sett, major version þá segir hún, þú vilt líklegast ekki gera það. Það er lagi fyrir mig, hún segir það er líklegast í lagi fyrir þig að uppfara úr 7.0 í 7.6 en að fara úr 14 eitthvað yfir í 16 eitthvað gæti verið major breaking change. Já, þannig að En það á alltaf virka. Ég er búin að keyra þetta allt og það á alltaf virka fyrir utan þennan eina hlut sem þú ert að benda á. þannig að þú vilt fara í latest. Að við fyrir að þú vilt uppfæra í latest. Já, ef maður er að gera þetta svona ákveðið, ég er bara að gera þetta og prófa þetta, þá er best að fara í latest af því að þá ertu ekki þá ertu bara að hoppa fremst. En þá getur alveg lent í því að latest útgáfan er það latest að hún með villum og þá getur þú þurft að bakka. Þetta getur verið mjög leiðilegu dans. En þetta virkar að fara upp í latest fyrir utan hann hlut sem að þú lendir í. Þannig farið upp í latest. Ok, þannig að nú erum við með þetta hérna og ef ég ger núna þetta og ég keyri eitthvað, þá fæ ég þetta hérna, notendunafnið lykilorð er vitlaust og notenda, þannig að hérna er eitthvað og þetta er það sem að birtir í raun þetta form. Þannig að við reynum að þetta er maður svo mikið. Svona. Þannig að núna ef ég fer hér og ég breyti þessu hérna og ég reloada hér þá breytist það. Þannig að ef ég laga þetta einhvern veginn hérna og gera eitthvað svona þá gerist ekki neitt og ég er bara að breyta þessu EJS templati. Það sem EJS templati fær eru gögn og við getum byrt gögnin. Þannig að aftur á spurningunni getum við notað eitthvað svona query selector. Hérna erum við aldrei að fara að breyta keyrandi útgáfu af vefnum. Heldur erum við að fara að skila HTML-inu sem á að byrtast fyrir þessi gögn sem við fáum. Þannig að við viljum til dæmis fá á forsíðunni hérna þessa eventa hérna en við leiðum við erum búin að fá þetta HTML þá erum við ekkert að fara að breyta því hér. Við erum bara að fara að íta þannig hérna link hér og erum að fara yfir á annar rát sem renderar annað template með öðrum gögnum. Þannig að við erum að gera þetta allt þannig að serverinn skilar HTML-inu sem við erum að fara að byrta. Þetta er fundamental munur á því hvernig við keyrum hlutina server-side eða keyrum hlutina client-side. En aftur að þessu hérna, þannig að okkur langar núna að hafa bara innskráning og nýskráning. Það væri bara voða fínt. Og þá getum við farið hérna í þetta og þá sjáum við hérna innskráning stjórnenda. Hvað er það? Bara innskráning og nú ætlum við að segja að við viljum síðan bæta við öðrum link sem á að vera register, þetta á að vera login, þetta á að vera nýskráning. Ok, þá sjáum við, nú fáum við hérna tvo hnapja, þessi fyrir á login og þessi fyrir á register. Við fyrir á þetta og þá er þetta ekki til. Þegar núna vorum við með þetta á admin síðunni. Nú þurfum við að reyna að laga þetta og hreinlegasta leiðin til þess er þá að aðskilja admin síðuna frá innskráningar og nýskráningarvirkninni. Það getum við gert með því að fara hérna og gera bara login eða user routes. Þegar við erum ekki bara að fara að sjá um login, þá er user kannski aðeins meira lýsandi. Og þá erum við með hérna, ég ætla að stækka þetta aðeins aftur, þá erum við með slatta af einhverjum rátum hérna sem er að sjá um að logga okkur inn og eitthvað svona. Þá getum við, nei, þetta er ekki þess að ég ætla að taka þennan gaur.
og þá getum við bara pikka hérna það sem að á við hérna innskráningu, þetta á við innskráningu, hendur því hingað, hérna er login, þetta við innskráningu og útskráningu og þá erum við búin að taka hérna og þá núna þegar ég vistaði þá reformata hann, ég með kveikt á því bara globalt, þannig að hún hendir út hérna eins og passport og eitthvað sem þarf ekki, þannig að ég get líka bara tekið allt hér og hent því hérna og séð að það er bara einn gauð sem ég þarf hérna og svo vistaði þennan, þá dettur hann út hér, vistaði hérna og það dettur allt út nema þetta. Já, þú köttaður úr admin routes og sendir inn í user. Já, Ok. til þess að einfalda það, ég þurfi ekki að vera að gera þessa hérna skrá að 300-400 lína langri. Þá sjáum við líka samt að hérna er eitthvað svona verið að exporta svona router. Þannig að við getum gert það líka hérna. Sagt bara user router og þá þurfum við að fá express. Þannig að þá getum við annarkvæmt farið hérna. Nei, bara tekið þetta svona. Þá þurfum við að segja hérna user router. Þá erum við með einhvern admin router hérna og getum bara skipt þeim öllum út fyrir user router. Ef við núna keyrum þetta og svo erum við restartaði, þá er þetta allt í lagi, en þú veist, þetta lagar samt ekki neitt. Af hverju er það? Við erum búin að búa til svona, hvernig fer, þú veist, við erum búin að senda það register, en við erum ekki búin að búa til neitt sem tengja það við það. Já, við erum búin að tengja við appið sjálft. Já. Þannig að appið er það sem að keyrir, það er serverinn sem keyrir og hérna er það sagt, segjum við ætlum að nota þessa hérna og við ætlum að nota þessa hérna. Þannig að núna vantar okkur hérna að setja user router og þá importaðist það fyrir mér hérna. Þannig að við fáum hérna uppi user router hérna. Ok, það er eitt að þessu. Lentu í því sem hafa komið svo langt. Röðin hérna skiptir máli. Af því að ef ég fer núna og ég fer á innskráning, nei, betur nú, er ég að bulla? Ég er kannski bara að bulla. Út af því að hérna erum við með svona catch all route sem er bara svona, en hún getur yfirskrifað ákveðna routes sem eru hérna. Þess að þegar hann er fyrst, þá reynir hún að fá sluggið, hún segir já, ertu að biðja eventin sem er með sluggið login til að aðtúa hann og hann er ekki til. Betur var það ekki bara að gera þetta öfugt svona. Þegar ég registera þetta hérna, svo registera hinn ón á það. Ok, ég er bara fablar eitthvað sem gerist ekki. En núna erum við ekki með samt nýskráninguna. Þannig að þá þurfum við að búa núna til nýtt route. Þá er þetta, hvað eru route? Þú berði einhverja HTML-gur og þá einhverja CSS. Ekki HTML, URL. Já. Þannig að hérna, já ég með sem er hérna, ég fyrir hérna, þetta er alveg afskaplega lítið, en ok, fyrir þetta forrit okkar hérna, þá erum við að keyra það á einhverju slóð og það er einhver grunnslóð. Hún er hérna HTTP localhost 3000 þegar við erum að vinna þetta. Svo erum við búin að setja þetta eitthvað upp á eitthvað renderapp.com og þá er það bara eitthvað, þá breytist bara grunnslóðin, en allar slóðurnir okkar á eftir því eru það sem við skilgreinum. Þannig að ég segi, fyrir login, þá á eitthvað að gerast. Þá á að keyra einhverja logík. Fyrir register á að keyra einhverja logík. Fyrir logout og svo framvegis. Og svo hérna fyrir slug í þessum index router, þá á að reyna að finna þann viðburð til þess að birta ykkur upplýsingar um hann. Þannig að routerinn er það sem að leyfir okkur að skilgreina möppun úr slóð yfir í forritskóða sem keyrir. Ok? Þannig að við erum með það í þessum routerum okkar hérna
og nú vantar okkur að bæta við nýju ráti. Þá getum við bara farið hérna og sagt user router get register. Það þá við að segja hérna, nú ætlum við að bregðast við því ef einhver biður register síðuna og þá þetta middleware kóðin hérna sem við erum að keyra sá sem keyrir þá þegar við biðjum þessa síðu. Hvað getum við þá gert hérna í þessu kalli? Hvað það sem við viljum gera hér? res.render. Hvað gerir res.render? Já, það hérna render view with given options. Þannig að þá tekur það eitthvað view, eitthvað AUS, tekur eitthvað gögn sem við sendum því og býr til HTML instance úr því að keyra það saman. Þannig að þá erum við með /register, nei ekki það, þetta er bara register og þá verðum við að eiga AUS skrá hérna sem heitir register. Ok, þá getum við gert bara eitthvað svona og svo einhver gögn sem ég sendi áfram. Og gögnin eru það sem við getum nota sem breytur hérna. Þannig að ég get þá gert svona, ég get sett title. Þá get ég sett title hérna sem ný skráning. Þannig að út af því, einhvern tilfellum vil ég hafa mismunandi title, þegar þetta getur farið alveg upp í title elementið á síðunni sjálfri, þá vil ég geta haft þetta dýnamist. Þetta er titillinn á viðburðunum. Þetta er hvort að koma upp villur þegar ég reynda að skráða þig. Þetta er hvort að þú hafir verið bara skráður og bara til hamingju. Þannig að þetta eru dýnamísk gögn sem við sendum inn og þess vegna getur við verið með fast template, mismunandi gögn sem eru alls konar og svo blöndum við þessu saman og fáum snapshot af HTML sem er fyrir þessi gögn. Þannig að þetta kemur aftur að spurningun áðan með hérna client side, server side, að við erum í raun þarna að gera það sem við myndum í hugsanlega vilja gera með eitthvað query selector all og breyta titlinu með eitthvað slúðis. Þegar við þurfum þess ekki að þegar við sendum alltaf rétt HTML frá servernum. Þannig að við gerum svona og nú reloadum við hér. Já, þannig við erum í raun ekki að vinna með eitthvað hellings og byrta sumt og byrta ekki sumt, þannig erum við bara Byrta nákvæmlega það sem var beðið um. Já, akkurat. Ég gerði installator villu hérna, eða hérna, vantaði ER. Þannig að núna er þetta hérna orðið register og þá fáum við bara svona. En við fáum ekki allt útlitið sem við varum með. Út af því að við viljum ekki í þessu vera alltaf að endurtaka okkur aftur og aftur og aftur. Sem hefur kannski fundið svolítið fyrir í Webflow 1. Við erum alltaf að skrifa hérna aftur HTML, head, body og eitthvað svona. Hérna þarf þess ekkert, að þegar við getum að nota svona include. Þannig að ég getum að teki bara þetta, hérna, setta svona og svona og vistað. Það sækir sem hinum EAS. Já, þannig að þetta segir bara includeaðu hér því sem er í header. Header er þessi hér. Header vísar í titil, eða í title breytuna. Og þá fáum við nýskráning hérna til hliðar og nýskráning hérna sem er bara title. Þannig að núna erum við að horfa á tveimur stöðum á sömu breytuna. Birtum hana bara út frá því sem er sent. Þannig að við gerum svona, þá er bæði núna komin uppröpunumerki hérna og allstar það sem ég myndi vilja birta þetta. Þannig að þetta getur sparað okkur sporin þegar við erum í raun að þurfa ekki að endurtaka okkur aftur og aftur og aftur með ákveðna hluti. Hérna, fyrir þennan hérna gaur, þá væri mjög sniðugt taka þetta og segja hérna include bara eitthvað user info eða eitthvað svona sem að okkur finnst mega sense. Þá getum við búið til hérna user info og það sem við erum búin að gera þá hér er að ef við myndum einhvers staðar annars staðar vilja fá þessa hlekki
eða hugsanlega bregðast við því, nú ertu innskráðanótandi, þá ætla ég ekki að birta hlekkina, ég ætla að birta hver þú ert og útskrá. Að þá get ég bara látið það gerast í þessu hérna svona template fragmenti. Þannig nú lítur þetta bara nákvæmlega eins út hérna, nema við erum bara búin að aðeins að refaktora hvernig þetta er hérna bakvið. Þannig núna vantar okkur eitthvað form. Og þá getum við bara tekið formið sem að er fyrir login. Hendi inn hérna og þá þurfum við aukalega að fá nafn name og það er nafn. Ok, nú kemur einhver villa. Já, akkurat. Þannig að ef við förum hérna, þá sáum við message is not defined og það er í raun hérna út af því að við erum með þetta, að við erum að biðja einhverja breytu, við erum að gera ráð fyrir að hún sé eins og við sendum title, að þá krassar templateið okkar. Við getum athugað hvort þessi breyta sé set með því að gera svona og þá fáum við í raun þetta. Þetta er svona smá svona galli í þessum EUS-templatum að þau eru svona unforgiving þegar kemur að þessu. En messages er þetta sem við erum að skila eitthvað fóru úrskeiðis. Ef við farum þarna eftir sem við vorum að skilja með formið, Já, þá erum við með eitthvað action, admin, login. já, Þú veist, ég hef einhvern haldið að það væri að þeir náttúrulega við breyttum bara, já, við ætlum að skráða þetta á sama stað. já, það er næsta skref. Þannig að hvað er næsta skref til þess núna að geta tekið við einhverjum gögnum frá ykkur sem að vilja nota þetta kerfi til þess að forritið geti brugðist við því og gert eitthvað. Það sérlega láta ykkur annað hvort vita hvort skráningin hafa átt við stað Já. eða segja ykkur hvað er að, hverju þið þurfa að breyta, hvað þið þurfa að laga. Og er það action að segja þá hvert þú ferð þegar þú ert búin að logga þig inn? Það fer, Eða þegar þú ert búin að skrá notanda? já, það er í raun post methodan sem er HTTP aðferð sem fer á ákveðið url sem er skilgrænt hér. Já. Þannig að hverju þurfum við að breyta hérna þannig að við getum í raun látið einhvern logga sig inn. Það er ekki að breyta þú veist hvert actionið er þegar það er ekki nákvæmlega sama. Jú, þannig að það þarf að raun að passa við hvaða konsept þarf að passa við. User í staðan fyrir admin, ekki? Jú, og í sérlega þá við Já. þessi þetta route konsept. Já. Ok, þannig að hverju þurfum við að bæta við hér og hverju þurfum við að breyta hér til þess að þetta virki bara geta tekið við gögnunum og gert eitthvað við þau hérna. Nota get og post. Já, við erum að nota post, við erum búin að skilgreina það út af því að við erum post notum við þegar við erum að senda frá okkur eitthvað og við viljum í raun búa til eitthvað nýtt, gera einhverja nýja einingu eitthvað, skrá okkur. Ok, Og er það þannig að við ætlum það að, já, checka post, núna hvort það hafi þá verið í gagnagrunninum í lagi? já við erum bara að byrja á því að bara gera þannig að þetta form geti verið postað og einhver kóðu keyri við þá aðgerð. Já. Þannig að það er post og þá getum við sagt hérna, ok, við viljum bara halda sömu slóð, sem er bara þessi register slóð og þá kemur bara aftur nákvæmlega sama, við þurfum eitthvað að senda eitthvað frá okkur, þannig að við getum í raun sendt þetta hérna frá okkur og þá þurfum að breyta þessu hérna yfir í að vera register. Þá núna mun samt ekki neitt gerast, þegar við erum í raun bara að sína sama formið, við erum að posta á það og við erum ekki að gera neitt, við erum ekki að bregðast við gögnunum. Nema, við getum sett hérna rec.body. Þannig núna skrái ég eitthvað inn hérna. Upp á sí. Var ég ekki búinn að sjá? Já, ég var ekki búinn að reloada þannig að hún fyrir á admin login og hún er að redirecta að því að við vorum ekki búin að taka út úr admin login og hún ætti að redirecta þér yfir á login síðuna sem er admin login, þannig að hún er endalaust að reyna að redirecta þér yfir eitthvað sem er ekki til. Já.
og við fáum í raun bara villu frá browserunum sem segir too many redirects. Ok, þannig núna reloada ég, kíkjum hérna, núna erum við komið með register hérna. Gerum eitthvað, fáum nákvæmlega sama formið, en hérna á servernum þar sem við erum að keyra erum við að logga út hvað var sent. Þannig núna þurfum við að bregðast við þessum breytum og keyra þetta register. Ég ætla ekki að fara lengra núna, en eins og ég sagði hann, ég ætla að hafa aftur miðvikudag, ég ætla að taka bara smá pásu og svo tökum við aðeins hérna fleiri spurningar kannski eftir. En ég ætla að benda ykkur á það að hérna í Express hér er dæmi í notendaumsjón hérna er dæmi sem er með notendaumsjón með skráningu. Þannig að hérna undir án þess að nota EUS þetta er hérna bara að þá er verið að gera þetta sem við vorum að gera hérna niðri. Hérna erum við með register sem við erum bara búið til formið og skila beint hráu HTML hérna. Svo erum við með eitthvað validate user sem er að staðfesta notendan og svo erum við með þetta register fall sem við vorum að skila tómi núna sem er að reyna að validata notendan og annars að búa hann til ef það tókst, annars að skila villu með því hvað fór úrskeiðis. Já. Þú taka inn nafn. Það er ekkert í database-inu sem er nafn. Jú, að því við erum í raun að fara Bæta því við. Já. Já, það er rétt. Pælingin er svo út af því að skráningin sem sagt hérna hún biður nafn og komment, en ef við hugsaum það, ef ég ætla að skrá með 10 viðburði og það er alltaf í skráningunum minni nafnið mitt vistað, svo breyti ég nafnið mínu og þá er nafnið mitt vitlaust í öllum skráningunum, í staðinn fyrir að setja upp þannig að skráningin minn vísar í notandan og notandinn á sér nafn. Þannig að þetta er svona normalization í gagnagrunnum. Við erum í raun bara geyma gögnin í réttri töflu og búa svo til vísun þetta milli. Og þá ætla ég að vísa ykkur á annað. Það er ekkert nýtt undir sólinni, sérstaklega frumlegheit mín. Verkefni 3 frá því fyrra var í raun að taka verkefni 2 frá því fyrra, bæta við það nýskráningu. Ég er búin að prófa samt endurskráðan var í einhverju vesinni. Ok, en þið getið alltaf hort á það hérna, hérna er skema, það sem er búið að breyta þessu, þannig að hérna er user ID og hérna er user með name og hérna er búið að setja svona foreign key constraint sem þið getið sett á, þannig að þið getið í raun og veru tekið þetta skema og droppa því inn í projektið og það virkar. Og hér er líka búið að setja notendur sem eru þá til hérna eru til nokkrir notendur, hérna eru til nokkrir viðburðir og hérna eru til skráningar á viðburðina. Það sem að skráningun á viðburðin verður þá tengitafla, eins og við fórum yfir hérna fyrir 3 vikum. Það sem við erum að segja notandi 1 tengist viðburð 1 og er aukalega með hérna eitthvað komment, hlakka til að forrita með ykkur, eða ekkert, sem er þá þetta komment á registrationið sjálft. Meikar það sens? Já. Ok, þannig það eru þetta tvennt sem er, það er registration dæmi þarna, það er þarna sem getur hjálpað ykkur með skemað og gögnin. Þannig núna ætla ég aðeins bara að koma og kíkja á okkur og sjá hvað er og svo ef það er eitthvað sem að þið eruð, þá bara látum við vita og við tökum aftur, en tökum alla á smá pásu. Ég er aðeins að taka smá brýð þér.